Sebelum kita bermula, mari kita bermula dengan doa. Tuhan Yesus yang telah mati serta bangkit di syurga, terima kasih kepada Tuhan atas segala sesuatu yang diberikan kepada kami hari ini. Ya Tuhan, hari ini sungguh pun kita tidak dapat bertemu bersama-sama di gereja, tetapi kita masih tetap lagi dalam satu hati, dalam satu roh, datang untuk menyembah serta memuji nama-Mu yang mulia. Pakailah lidah anak-Mu hari ini supaya segala apa yang dikongsikan hari ini dapat memberi nasihat dan manfaat kepada semua. Atas nama Yesus kami berdoa. Amin. Jadi mari kita bersambung dalam perkongsian dari buku 2 Timotius bab 2 ayat 1 hingga 13. Panggilan untuk ikut menderita. Sebab itu, hai anakku, jadilah kuat oleh kasih karunia dalam Kristus Yesus. Apa yang telah engkau dengar daripadaku di depan banyak saksi, percayakanlah itu kepada orang-orang yang dapat dipercayai, orang yang juga cekap mengajar orang lain. Ikutilah menderita sebagai seorang prajurit yang baik dari Kristus Yesus. Seorang prajurit yang sedang berjuang tidak memusingkan dirinya dengan soal-soal penghidupannya, supaya dengan demikian ia berkenan kepada komandannya. Seorang olahragawan hanya dapat peroleh mahkota sebagai juara apabila ia bertanding menurut peraturan-peraturan olahraga. Seorang petani yang bekerja keras haruslah yang pertama menikmati hasil usahanya. Perhatikanlah apa yang telah kukatakan. Tuhan akan memberi kepadamu pengertian dalam segala sesuatu. Ingatlah ini, Yesus Kristus yang telah bangkit dari antara orang mati, yang telah dilahirkan sebagai keturunan Daud. Itulah yang ku beritakan dalam Injilku. Kerana pemberitaan Injil inilah aku menderita, malah dibelenggu seperti seorang penjahat, tetapi firman Allah tidak terbelenggu. Oleh itu, aku sabar menanggung semuanya itu bagi orang-orang pilihan Allah, supaya mereka juga mendapat keselamatan dalam Kristus Yesus dengan kemuliaan yang kekal. Benarlah perkataan ini, jika kita mati dengan Dia, kita pun akan hidup dengan Dia. Jika kita bertekun, kita pun akan ikut memerintah dengan Dia. Jika kita menyangkal Dia, Dia pun akan menyangkal kita. Jika kita tidak setia, Dia tetap setia, kerana Dia tidak dapat menyangkal dirinya sendiri. Terima kasih semua kerana kita sudah lama tidak berkumpul bersama, tidak bertemu, tetapi kita masih lagi tetap bersama dalam roh, dalam ingatan Tuhan, dan kita masih lagi sama-sama menyembah dan memuji dengan cara yang baru melalui teknologi yang baru sekarang ini. Jadi ia memang cukup sesuai dengan apa yang dibaca dalam ayat yang pertama tadi. Berkata, hai anakku, jadilah kuat oleh kasih karunia dalam Kristus Yesus. Memanglah kita sekarang ini, semua orang di tempat masing-masing, kita tidak dapat bertemu, tidak dapat berkumpul, tidak banyak berteman. Tetapi ini adalah peringatan yang bagus untuk kita supaya kita menjadi kuat. Dan menjadi kuat itu hanyalah melalui kasih karunia Tuhan Yesus. Bukanlah kita kuat kerana kita sendiri, kerana kita tidak mampu. Berdasarkan kekuatan kita sendiri, memang kita tidak mampu. Kita mungkin dapat bertahan sehari dua ataupun sekejap, tetapi tidak dapat bertahan selamanya. Tapi dengan karunia Tuhan Yesus Kristus, kita dapat bertahan untuk seterusnya dan untuk waktu-waktu yang akan datang. Jadi harus diingatkan lagi pada waktu Paulus menulis surat ini kepada Timotius. Saat itu gereja di Efesus mengalami perpecahan serta kesusahan dan kesulitan. Jadi dorongan dan nasihat dari Paulus ini sangatlah sesuai dengan waktunya supaya membantu Timotius untuk meneruskan pelayanannya di gereja dan melayani orang-orang
yang sama-sama mempercayai apa yang telah diinjilkan oleh Paulus. Jadi sekali lagi Paulus memberi penentuan kepada Timotius dan berkata kepadanya, apa yang telah engkau dengar dariku di depan banyak saksi, percayakanlah itu kepada orang-orang yang dapat dipercayai, yang juga cekap mengajar orang lain. Paulus begitu pasti akan ajarannya dan dia tidak malu, tidak segan, malah dia telah berkhotbah di depan banyak saksi. Oleh itu, beliau begitu pasti serta memberitahu kepada Timotius berkata, segala apa yang kamu telah dengar dariku di depan banyak saksi itu, percayakanlah itu kepada orang yang dapat dipercayai. Jadi perkataan percayakanlah ini adalah sesuatu yang sangat penting. Perkataan percayakanlah ini memberi maksud yang melebihi dari hanya percaya. Kerana percaya hanyalah seperti kita mendengar sesuatu tetapi kita hanya percaya. Ini hanyalah dilakukan oleh saya seorang atas diri saya sendiri. Tetapi apabila dikatakan percayakanlah itu kepada orang-orang yang dapat dipercayai, bermaksud segala apa yang saya percaya akan saya juga teruskan memberi berita ini kepada orang yang saya percayai, lalu mempercayakan orang ini supaya dia percaya apa yang saya katakan. Jadi di sini ada dua kelakuan yang telah berlaku. Yang nombor satu, saya sendiri mempercayai apa yang saya dengar, dan perlakuan kedua adalah saya keluar dan melakukan kerja untuk supaya orang lain juga percayakan apa yang saya mahu katakan. Seterusnya, Paulus juga berkata, ikutlah menderita sebagai seorang prajurit yang baik dari Kristus Yesus. Jadi selalunya kalau kita berkata sesuatu kepada orang lain, misalnya kita kata, kerja ni sebenarnya agak susah, jadi kamu cubalah dulu. Jadi saya rasa setelah kamu buat sekejap, mungkin kamu rasa biasa ataupun kamu akan dapatlah mengikutinya. Jadi lambat laun nanti tidaklah susah sangat pun. Jadi kamu cubalah, kita akan tolong. Jadi jangan takut sangat. Sungguh pun saya rasa dia mungkin susah sedikit lah macam tu. Selalunya kita cakap macam itu. Tapi saya rasa yang si Paulus ni kalau jadi bos memang susah. Saya rasa dia tak pandai cakap. Dia cakap pun straight to the point, direct macam itu. Jadi kata, mula-mula buka mulut saja, ikutlah menderita sebagai seorang prajurit. Kalaulah kamu terfikirkan susah dan menderita itu sebagai seorang prajurit itu, cuba kamu bayangkan betapa susahnya kerja itu. Siapa lagi yang mau buat? Betul tak? Tetapi si Paulus ini orangnya memang sebegini. Gayanya, cara bertuturan memang begini. Jadi dia terus terang berkata, ikutlah menderita. Waduh, kalau saya terdengar ni, mungkin saya juga rasa takut. Jadi ini memanglah satu kenyataan yang benar. Jadi kalau kita lihat kembali dalam Alkitab kita, pernah tak kita terjumpa mana-mana Nabi ataupun pengikut-pengikut Yesus yang kaya raya ataupun hidupnya senang lenang? Tidak ada, semuanya menderita. Jadi kalau semua pengikut Yesus berakhir dengan tidak kaya, tidak senang, jadi kenapa kita semua harus mengikuti Yesus lagi? Itu akan kita bincangkan nanti di bawah ya. Jadi ini memang jelas dari apa yang dikatakan oleh Paulus. Untuk kita meneruskan pelayanan kita untuk atas nama Kristus Yesus, itu memang tidak senang. Itu memang banyak kesulitannya. Tetapi beliau juga mengambil 3 contoh prajurit, contoh olahragawan dan contoh petani untuk memberi tahu kepada kita dan menerangkan kepada kita bagaimana seseorang itu harus bersungguh-sungguh dalam mengikut Yesus Kristus. Kemungkinan besar
pada zaman ini kita tidak dapat memahami sepenuhnya dengan contoh-contoh yang diberi oleh Paulus. Tetapi ketiga-tiga contoh ini adalah begitu relevan sekali pada waktu itu. Pada waktu itu adalah waktu di mana kerajaan Roma begitu kuat sekali dan begitu masyhur. Oleh itu, di banyak tempat yang di bawah kawalan kerajaan Roma, mereka ada menghantar askar-askar ataupun prajurit berada di situ untuk mengawal segala kegiatan di situ dan mengawal keadaannya di situ. Jadi, orang pada masa itu, mereka akan faham apa yang dikatakan oleh prajurit. Tetapi apa yang mahu dibangkitkan oleh Paulus di sini berkenaan seorang prajurit adalah disiplin seorang prajurit, fokus seorang prajurit dan cara seorang prajurit membuat kerjanya. Jadi untuk menyelesaikan segala tugasan yang diberikan itu, prajurit ini tidak boleh mengalihkan perhatiannya dari apa yang diberikan. Jadi dia tidak boleh semasa berperang, bertempur itu dia terfikirkan apa yang terjadi di rumah saya sekarang. Adakah isteri saya ini cukup makan? Adakah anak saya lagi masih ke sekolah? Ataupun adakah bapa, ibu saya sekarang ini sihat atau tidak? Ini pada waktu bertempur itu, seorang prajurit itu harus fokus dengan apa yang dibuatnya itu. Dan selepas dia selesai tugasnya itu, jadi dia akan mendapat pujian, akan mendapat perolehan dari komandannya. Jadi itu adalah fokus dan tujuannya sebagai seorang prajurit. Begitu juga dengan seorang olahragawan. Olahragawan ini haruslah berlatih bersungguh-sungguh dan juga berusaha bersungguh-sungguh semasa perlawanan. Dan bahkan bukan itu saja, tetapi semasa dalam perlawanan itu, beliau haruslah bertanding mengikut peraturan-peraturan yang telah disediakan. Jadi, dia hanya akan menjadi juara kalau dia bertanding bersungguh-sungguh dan mengikuti peraturan yang telah ditentukan. Jadi seperti acara badminton, kita tahu kalau sebolehnya biarlah apabila kita smash, pihak lawan tidak dapat mencapai bulu tangkis kita. Tetapi kita harus tahu apabila kita smash pun kenalah dalam gelanggang lawan yang telah ditentukan dengan garisan itu. Tapi tak bolehlah kita katakan, asalkan pihak lawan tak boleh capai, kita smash sampai kok orang lain. Itu pun kita tidak akan menang kerana itu sudah melanggar peraturan yang telah disediakan. Jadi kita harus tahu apakah peraturannya, apakah peraturan yang telah disediakan agar kita selalu bertanding di dalam apa yang telah ditentukan. Seorang petani juga haruslah berusaha bersungguh-sungguh setiap hari supaya dapat menikmati hasil usahanya. Jadi kita tahu petani haruslah tekun untuk setiap hari, kerana apabila usahanya berhenti, maka hasilnya juga berhenti. Jadi kalau kita dilihat tiga-tiga contoh ini, sebenarnya dia memberi kita menyediakan kita dari aras yang pertama sehinggalah sampai ke kemuncaknya. Kita harus mengambil iktibar sebagai seorang petani, iaitu kita harus rajin dan berusaha setiap hari, tidak pernah berhenti. Kerana seorang petani itu kalau usahanya berhenti, maka hasilnya juga berhenti. Dan juga sebagai seorang olahragawan, bermaksud kita sentiasa bersedia, kerana apabila seorang olahragawan itu bersedia, usaha-usaha persediaannya adalah begitu lama, mungkin bertahun-tahun, tetapi cuma untuk pertandingan yang 20 minit ataupun 1 jam sahaja. Jadi kita juga sebegitu. Biarlah kita berusaha, bersedia bersungguh-sungguh
supaya pada masa nanti, masa pertandingan itu nanti, kita tahu betul-betul apa itu peraturan yang telah ditentukan, maka kita bertandinglah bersungguh-sungguh di dalam rangka peraturan yang disediakan. Demikian juga dengan seorang prajurit yang apabila dalam pertandingan itu nanti, biarlah kita fokus akan apa yang kita buat nanti dalam medan pertempuran, dalam semasa bertemu dengan lawan. Kita hanya fokus atas arahan dari komander kita dan selesaikanlah tugas kita dengan bersungguh-sungguh. Seterusnya, Paulus berkata, perhatikanlah apa yang aku katakan. Tuhan akan memberi kepadamu pengertian dalam segala sesuatu. Jadi Paulus begitu pasti dan tahu apa yang dikatakan daripada dirinya sendiri. Oleh itu, dia tahu segala apa yang dikatakan dari mulutnya adalah dari Tuhan. Oleh itu, dia kata dengan rendah hati berkata, renunglah apa yang dikatakan olehnya itu, kerana Tuhan akan memberi kepada kita pengertian di dalam apa yang dikatakan oleh dia. Kerana dalam ayat yang seterusnya, itu adalah apa yang mahu diberitahu oleh Paulus selama ini, iaitu berita yang dibawa oleh Paulus ini adalah mengenai Yesus Kristus yang telah bangkit dari orang mati, yang telah dilahir dari keturunan Daud, dan itulah apa yang diberitahu di dalam Injilnya. Jadi maksud Injilnya ataupun Injilku itu pun tidak bermaksud Injil Paulus itu sendiri. Apa yang dimaksudkan oleh Injilku di dalam ayat ini bermaksud Injil yang memberitahu berkenaan dengan Yesus Kristus yang telah bangkit dari orang yang telah mati. Dan Injil ini juga menepati ramalan yang terdapat di dalam buku-buku di Old Testament yang mengatakan Mesias ini akan datang dari keturunan Daud. Jadi untuk berita inilah Paulus bersungguh-sungguh memberitahu kepada seluruh dunia, kepada semua orang agar mempercayai berita ini, iaitu Injilnya, agar semua orang dapat keselamatan dalam Yesus. Oleh itu dalam ayat yang seterusnya dia berkata, kerana itu dia menderita, malah dibelenggu seperti seorang penjahat, tetapi firman Allah tidak terbelenggu. Apa maksud dibelenggu di sini? Dibelenggu di sini bermaksud tersekat. Jadi kalau seorang orang jahat memanglah dia disekat, dibelenggu dan dimasukkan ke dalam penjara, tetapi Alkitab kita ini, Injil ini memberi satu berita yang begitu baik, iaitu mengenai Yesus Kristus. Jadi sungguh pun Paulus sendiri disekat di dalam penjara, tetapi firman Allah itu tidak terbelenggu. Jadi sungguh pun Paulus dipenjarakan, tetapi sungguh pun dia bukan seorang penjahat, dia dipenjarakan. Oleh itu dalam ayat yang seterusnya dia berkata, aku sabar menanggung semuanya itu. Itu adalah kerana bagi orang-orang pilihan Allah supaya mereka juga dapat keselamatan dalam Kristus Yesus dengan kemuliaan yang kekal. Jadi untuk apa itu? Untuk orang-orang pilihan Allah, iaitu termasuk saya, kamu dan semua orang di atas bumi ini. Jadi kita semua ini sungguh bernasib baik kerana kita adalah orang-orang pilihan Tuhan Yesus. Jadi orang yang sebelum ini seperti Paulus, Timotius sudah menderita untuk memelihara berita baik ini, Injil ini, agar dapat terpelihara sampai ke hari ini. Jadi kita semua berpeluang mengenali Yesus Kristus. Jadi kita juga terselamat atas berita baik yang telah terpelihara dan diberikan dan diturunkan kepada kita semua. Itulah betapa indahnya pengorbanan yang dilakukan oleh orang-orang yang sebelum kita ini, seperti Paulus, Timotius. Tetapi mereka bukanlah melakukan semua ini dengan semata-mata ataupun dengan tidak tahu
apa kegunaannya. Mereka ada tujuannya. Jadi di bawahnya nanti kita lihat dia berkata, jika kita mati dengan dia, kita pun akan hidup dengan dia. Jika kita bertekun, kita pun akan ikut memerintah dengan dia. Jika kita menyangkal dia, dia pun akan menyangkal kita. Jika kita tidak setia, dia tetap setia kerana dia tidak dapat menyangkal dirinya sendiri. Jadi Paulus nampak apa yang akan dia dapat pada hari akhirnya nanti. Kerana biarlah dia mati, tetapi dia akan hidup dengan Yesus Kristus. Jadi kenapa kita kata kita mati tetapi kita hidup dengan dia? Mati itu sudah mati. Jadi kenapa kita mati tetapi hidup dengan dia? Di sini matinya bermaksud semua dosa kita telah mati di atas namanya. Kerana dia, Yesus Tuhan telah mati untuk kita dan membersihkan segala dosa kita. Jadi dosa kita sudah mati. Jadi biarlah kita hidup bersamanya. Jadi apabila kita hidup bersama dia, itulah kita akan hidup bersama dia dengan selama-lamanya. Jadi di dalam buku Galatia bab 2 ayat 20 pun berkata begitu. Hidupku ini bukanlah aku lagi, melainkan Kristus yang hidup di dalamku. Jadi selepas ini kita hidup di dalamnya. Biar agar semua yang kita buat adalah fokus dan tujuannya hanyalah untuk Yesus Kristus. Jadi kita harus tekun. Tekun bagaimana? Tekun itu bukanlah tekun sehari, tetapi tekun itu haruslah tekun setiap hari sehinggalah kita mati nanti. Ataupun kalau hidup kita masih hidup, Yesus datang pada kali kedua, jadi kita akan memerintah sekali dengan dia. Jadi ketekunan ini adalah usaha yang berpanjangan, bukanlah 1 hari ataupun 2 hari. Jadi kita harus biar berpegang teguh, tetap bertekun setiap hari agar hidup kita nanti akan dapat mengikuti Yesus dan memerintah dengan dia. Dan setentunya kalau kita menyangkal dia ataupun kita tidak mengaku dia, jadi dia akan tidak mengaku ataupun akan menyangkal kita. Dan apabila kita tidak setia, Yesus Tuhan kita tetap setia kerana dia tidak dapat menyangkal dirinya sendiri. Ini bermaksud segala apa yang dia telah berjanji kepada kita, segala apa yang telah dikatakan di dalam Alkitab, itu pasti akan terjadi. Jadi dia tidak akan menyangkal apa yang sudah ditulis ataupun apa yang telah dijanjikan kepada kita. Dia tetap setia kepada segala apa janji yang telah dijanjikan. Cuma kalau kita tidak setia, ya, kita tidak mendapat berkat yang dijanjikan oleh dia, oleh Tuhan kita. Ini tidak bermaksud Tuhan tidak memberi berkat kepada kita. Berkat itu masih tetap ada, cuma kita tidak setia, jadi kita tidak memperoleh berkat dari Tuhan Yesus. Jadi kalau kita dilihat dari apa yang kita baca tadi, sungguh pun pada permulaannya adalah kesulitan, pada permulaannya adalah sesuatu yang susah dicapai, tetapi pada akhirnya kita lihat betapa indahnya, betapa manisnya janji-janji serta berkat dari Tuhan kita. Sekiranya kita berjalan di dalam perjalanan yang telah disediakan oleh Yesus Tuhan kita. Maka ini akan menjadi satu soalan kepada kita. Sama ada apa yang dijanjikan oleh Tuhan, adakah dia berbaloi? Adakah dia bernilai untuk kita menderita ataupun mengalami kesulitan agar kita memperolehi apa yang dijanjikan oleh Tuhan kepada kita? Kalau kita rasa semua ini berbaloi, kesulitan yang kita akan alami, penderitaan dan tentangan yang kita akan hadapi itu cukup berbaloi, bernilai kerana apa yang telah dijanjikan oleh Tuhan Yesus,
maka kita harus ambil nasihat dari Paulus, iaitu kita perlukan dua perlakuan, iaitu satu, percayai apa yang dikatakan di dalam Injil. Kedua, keluar dan melakukan kelakuan yang kedua, iaitu mempercayakan Injil kepada orang yang mempercayainya agar mereka juga cekap mengajar kepada orang lain. Tetapi kita ini manusia penuh dengan kelemahan. Kita ini manusia penuh dengan ketidakyakinan dan kita ada masalah kita sendiri. Tetapi harus kita ingat, Paulus sudah berkata agar kita selalu kembali kepada Tuhan supaya kita dapat memahami isi hati Tuhan. Jadi, kalau kita rasa kita ini akan meneruskan perjalanan hidup kita dan sanggup menerima segala kesulitan, tentangan yang akan kita hadapi, tetapi kita rasa ini semua berbaloi, jadi kita akan bergantung kepada Tuhan, sentiasa kembali kepada Tuhan Yesus Allah kita melalui doa, Alkitab dan persekutuan di dalam gereja agar kita dapat meneruskan perjalanan ini bersama-sama dan agar pada akhirnya nanti kita akan memerintah bersama Yesus, hidup selama-lamanya dengan Yesus, dan kita akan mendapat berkat karunia dari Tuhan. Oleh itu, sampai di sini sahaja perkongsian kita untuk kali ini. Mari kita habiskan dengan doa penutup. Ya Tuhanku Yesus Kristus, Tuhan yang sama kepada Paulus, Tuhan yang sama kepada Timotius, terima kasih kerana kamu sanggup menanggung dosa kami dan sanggup disalib supaya kami dapat selamat. Terima kasih Tuhan kerana menyediakan saudara-saudaraku yang sebelum ini yang sanggup menderita, menanggung segala kesulitan, tentangan untuk memelihara berita baik-Mu, Injil-Mu, agar hari ini kami dapat berkat dan kami juga selamat sebagai orang-orang pilihan-Mu. Ya Tuhan, sertailah kami dalam perjalanan hidup kami. Sungguh pun kami melemah, kami mempunyai banyak masalah dan seringkali kami malas, tetapi terima kasih kerana Kamu, Tuhan, Engkau telah menyediakan Alkitab, Injil bersama kami supaya kami dapat sentiasa meneliti segala kata-kata-Mu supaya kami dapat meneruskan kehidupan kami di dalam berkat Kamu. Terima kasih Tuhan, agar Tuhan, kami berdoa agar Tuhan dapat memberkati kehidupan kita untuk minggu ini dan agar kita akan bertemu pada minggu yang akan datang. Pada masa yang sama, kita juga berdoa agar virus COVID-19 ini dapat diselesaikan dengan secepatnya mungkin, dan berilah kami penglihatan yang baru agar kami tahu bagaimana untuk merancang serta membawa gereja ke jalan yang baru, kerana selepas ini banyak yang akan berubah, tetapi kami tahu berkat serta janji-Mu tidak akan berubah untuk selama-lamanya. Atas nama Yesus kami berdoa. Amin.